Hello guys, tunia seinom pen ho chu ahile, Tubukim Lou hon studio ahon, la akhum u. Keima, Honey ko parte ni u, ka upa u Lina in jong la ana khum ji ahin na, jong la chong chong ma jong chu in vet diu hin tin. Tuin ajat jat ho ana veu hitin na. La kiong neo khat ka kiprok, ti si dem, ipi ti mong mong vat lhana chu kin jong la kan khum ding hin tin. U Lina in la khum ho chu pha le i ngai diu hin tin, aman jong hin sa hin tin. Chikin ta le, phone tham dan ho jong hin veu hitin na. Hichu hin ngah lal pou hitin. Honey ko par hin ngailu, subscribe, like hin bolpi ho jouse Pathen in phatthei naboh uvin tin. Amasa i sei ma bang uvin, keiman na in tilou, na in sun tina hung sun katin chibai hung boh jou hiu jongleng. Keiman, ka umna mun a pat in Pathen in phatthei naboh uvin tin, na insung uva Pathen in tamtah malsomna Pathen nape uvin tin. Keini ho, boinu le kei lungsetna ei panpi ho jouse, nachung uva kipa thu kahin seiyin, nin masot jing uvin lang, video hung kitha pat kit ding ahitan, hia chu ka YouTube hon, pia sum kaidohna thei le pi boldohna thei ding ho hi themkhat ahung vat hiu lai jong chun, taona nin ha geldoh uvin lang kati nomin, tuin, ipi pi na hile, Khumu Lou ho kimanchah dan, studio hon dan, phone meh dan chu ana ve tau te le. Studio jong ahon thei ahin chu hi, chu keyboard ahin, chu editing abolna computer chu ahin, tua hi keima la chu kahin khum ding, ama in chomcha khat music in bolpi ding ahin. Hiche in vet diu ahin. Jou phat le a phone meh dan ho jong na kai. Phone meh dan ho jong in vet diu. Phone ipi ti meh uvem chu microphone chu ahin. Tua hi agui hon kipan lele ahin. Keyboard ho jong aman. Khu amu lou hi, khu mu hisah uvin nate. Chu hile, kei mama, kei lungset set nu ahin. Chu hile u Lina ahin. Ka u Lina hi thase deh ram ro tai. Chu hile Kakai ahin, ama khu khu amu e. Ama hi la pamchal lang ho ahin. Kakai ta hi thil ho an kifit ni. Chu khu an fit nin, chulang hon tolut kit ding ahitan. Stop. 3 high half 4 2 on piano. Play. Stop. 3 2 on piano. Context, mod, input, stereo sub input, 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 all MIDI, map input to channel sub, source channel sub, map in, all MIDI inputs, digital key, all MIDI inputs, input, MIDI input, amu ahi poi in, automatic record, track recording setting, automatic meter input, none I, input, MIDI checks, all MIDI and digital keyboard D. Unsaved project, Reaper V. Play, stop. Play. Stop. Bar 10. Play. Stop. Record. Thiam momo nge, thiam momo nge. Ka nam ipi na kisih lou hel diu ahi. Tlai ama studio hon ding ahitai na, akichim ho veu te le. Tlai kila kan khum ding a chu. Stop. Two notes to play. Pakai ja Adam le Evi, chonset ja Jesu ahung kumlhai. Damse pei engse ho chun, engse tan in akhaisang uve. Pakai a thokit tai huhhing dingin, Pakai a thokit tai Huhhing dingin, Hallelujah, eihuhhing ding athou tai. Ya, ka kipat sang val chu na. Stop. Mi banga la sa thei kihi lou, akithanom na kimo sa sa jeng ahi. Thei mo, mo ngin mo ka te. Stop. Four, five, six, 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 four, snare, five items. One track, five air snare, 12 items. One track, four hi-hat, four, three, one, two arm, one, one, one piano, one item, two arm drum. Record. Reverb, three drum, one item. Tua hi ka min an sep de. One arm. Tua hi chi project hi. Reverb query dot nova yes dot com. Save project dial blank blank. U space H A A O U N O space M O L N O M space P R O J E C T. New audio Molnom project. Unset Reaper. Desktop list. Melodyne Reaper, X64, 8 of 12. Melodyne Reaper, X64, 8 of 12. Recycle bin 3 Reaper, Reaper. Chi lai, anunga don lap kikoi hi, ipi ji ham iti le, vocal booth ho na, chi khan ho um lou ya khu, chi asung hi, chi lai ka um nau hi, kithong jing chu chi. Na, akithong ya hi, chi anunga hi don lap khat iti a hi ka tun u. Chi a hi ding ding a khum di, don lap hin, aw reflection hung pa khu na. Aw reflection hung ding, echo um di pa khu chu siam chu. Oh. Cha chu, voice, iti sei di ha, voice filter a ka man chu. Voice filter, don lap a kimang thei he chu he. Soundproof. Good idea. Ta hi chu chu, tona kan pi chu, tona um lou ham. Hello guys, tua hi ang kipan han dei te. Aman la an khum ding. Angai ngai lou jo phat le YouTube a in koi diu ahi. Desktop documents column 3, 3 documents. Items view list. Reaper media. Items view list. Ona salang kinga la chun pha. Keyboard style 99. Cookie song 100 of 130. Cookie version song wave. Cookie version song wave. Cookie version song 100. Ready ah? Hello guys, ta chu eimi a, koma na sa hi a, ta hi eimi a pa, ka te, koma pa chu sa ding e. Kom la chu eimi pao a hin translate na hin bol ahi in, tua hi eimi la sa chai ta hi koma pa chu hin sa ding hin tin. Mai ma thi mo mo ngin. Ta an hol le le ding ahi. Vei lang ang kibat om che pa hi. Khomu lou mama kiom thim thim ta ding hi nu ha mai le. Na kai. Stop. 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 Bar 37. Tua hi Komla chu an sa ding tai, mi pama sa tai a. Hello guys, kipa umin tunin, Kakai in music ho ahin jil thim in Pathen in chihna themna ahin pe in, alungsung te ho khat keng tho Pathen in chihna ahin pe in, ama hi ka u Lina ahin, kei ka loinu, a upa ka pupa ahin. Hichun tunin, kihon bol thei ma cha kanei pon Kakai in, anei khamkham le Pathen ape khamkham a studio khat ahin kilah doh in, hilai mun a hin, GMFDI mun a hin akoi in, ka u Lina hin la khum na ding tin hon kithopi jou ji lou ahin. Tuin jan hi jong la khat na hin khum tan, chomcha khat advertise tabang in, ala khum chu in ngai lha, kan lhau vin. Hichu, tunin, ama jong so nei jou ji pon. Mun dang a la khum ding itia hile sang nga, sang gup hi jeng ahin kijou lou ahitan. Tuin Pathen in Kakai ahin mangcha in vai studio, la khumna thei ho tamtah ahin polut tan ahile, tun jong ken jong ka khum thei ding ahitai, mi sa khum thei ding ahitan. Ama hi acharon ni hoi pi uva ahile chun, pem khat na, i khum thei soh kei diu ahitan, aboi pon. Tun u Lina in jong, tun lungkham lou hile la hi ahin jil jil jing ding ahitai, la hi sa sa jing ding ahitan. Viewers ho, ama ni hi, ama hi khum lou, ama khum lou hi, ama hi ka popi lou na, ka cycle lou na kai. Cycle hi lai. Ha? Cycle NG Phainom ahin ama hi, ka u Lina hile, Khonang Popi, Sakmai kom ho hi kit in chom chom te hoi a pan a kisuto vang, kihei vang kithei talou ahitai. Tunin Pathen jal in ka kisukhom uvin, la jong khum thei in ka um uvin. Hichun Pathen loupina phongdoh thei ding le, Pathen loupina hin seidoh thei dinga, mipi het thei dinga, YouTube kahin bol u ahi. Hichun tunin khum mu lou ho, hi ngailu la lungset, khotu ho lungset tam, viewers ho, subscribe, like, na bolpi ding in Pakai min a kiti mo ve, seinom chu chan te kipah e, bye. Bye bye. Space.